Ma chère Lucie, rien de nouveau. Nous vivons dans le salon en regardant tomber la pluie. On ne peut guère sortir par ces temps affreux, alors nous jouons la comédie. Quelles sont bêtes, oh ma chérie, les pièces de salon du répertoire actuel. Tout y est forcé, grossier, lourd. Les plaisanteries portent à la façon des boulets de canon, en cassant tout. Pas d'esprit, pas de naturel, pas de bonne humeur, aucune élégance. Ces hommes de lettres, vraiment, ne savent rien du monde. Ils ignorent tout à fait comment on pense et comment on parle chez nous. Je leur permettrais parfaitement de mépriser nos usages, nos conventions et nos manières, mais je ne leur permets point de ne pas les connaître. Pour être fin, ils font des jeux de mots qui seraient bons à dérider une caserne. Pour être gais, ils nous servent de l'esprit qu'ils ont dû cueillir sur les hauteurs du boulevard extérieur, dans ces brasseries dites d'artistes où on répète depuis 50 ans les mêmes paradoxes d'étudiants. Enfin, nous jouons la comédie. Comme nous ne sommes que deux femmes, mon mari remplit les rôles de soubrette. Et pour cela, il s'est rasé. Tu ne te figures pas, ma chère Lucie, comme ça le change. Je ne le reconnais plus, ni le jour, ni la nuit. S'il ne se laissait pas repousser immédiatement sa moustache, je crois que je lui deviendrais infidèle tant il me déplaît ainsi. Vraiment, un homme sans moustache n'est plus un homme. Je n'aime pas beaucoup la barbe. Elle donne presque toujours l'air négligé. Mais la moustache, oh, la moustache est indispensable à une physionomie virile. Non, jamais tu ne pourrais imaginer comme cette petite brosse de poils sur la lèvre est utile à l'œil et aux relations entre époux. Il m'est venu sur cette matière un tas de réflexions que je n'ose t'écrire. Je te les dirai volontiers, tout bas. Mais les mots sont si difficiles à trouver pour exprimer certaines choses, et certains d'entre eux, qu'on ne peut guère remplacer, ont sur le papier une si vilaine figure que je ne peux les tracer. Et puis le sujet est si délicat, si scabreux, qu'il faudrait une science infinie pour l'aborder sans danger. Enfin, tant pis si tu ne me comprends. Et puis, ma chère, tâche un peu de lire entre les lignes. Ne te laisse jamais embrasser par un homme sans moustache. Ces baisers n'ont aucun goût. Aucun. Cela n'a plus ce charme, ce moelleux et ce poivre. Oui, ce poivre du vrai baiser. La moustache en est le piment. Figure-toi qu'on t'applique sur la lèvre un parchemin sec ou humide. Voilà la caresse de l'homme rasé. Elle n'en vaut plus la peine, assurément. D'où vient donc la séduction de la moustache, me diras-tu ? Le sais-je ? D'abord, elle chatouille d'une façon délicieuse. On la sent avant la bouche et elle vous fait passer dans tout le corps, jusqu'au bout des pieds, un frisson charmant. C'est elle qui caresse, qui fait frémir et tressaillir la peau, qui donne aux nerfs cette vibration exquise qui fait pousser ce petit « ah !» comme si on avait grand froid. Et sur le cou ? Oui, as-tu jamais senti une moustache sur ton cou ? Cela vous grise et vous crispe, vous descend dans le dos, vous court au bout des doigts. On se tord, on secoue ses épaules, on renverse la tête, on voudrait fuir et rester. C'est adorable et irritant. Mais que c'est bon. Et puis encore, vraiment, je n'ose plus. Un mari qui vous aime. Mais là, tout à fait. C'est trouver un tas de petits coins où cacher des baisers, des petits coins dont on ne s'aviserait guère toute seule. Eh bien, sans moustache, ces baisers-là perdent beaucoup de leur goût, sans compter qu'ils deviennent presque inconvenants. Explique cela comme tu pourras. Quant à moi, voici la raison que j'ai trouvée. Une lèvre sans moustache est nue comme un corps sans vêtements. Et il faut toujours des vêtements, très peu si tu veux, mais il en faut.